Ko narabonye ko yashimye ko ntiyagaye, ntiyasubiye ku telefone ngo angaye. Ibyo byose byaranryoheye. Hanyuma namwe akora n'abantu beza, bameze neza, umutima mwiza, batamurya umutima, bameze neza, bataga ivyo yatetse. Ndavuga ati ni vyiza, nanjye nzoja gutembera ndabe. Nsanzemo n'abantu bameze neza. Hanyuma rero tugere Kristo, hanyuma mubandanye. Mu izina rero ry'umugwi unteye iteka kugira ngo ngire icyo mvuze, ndi mu bantu bafite akayabagu kenshi, kandi igitangaza aho kayabagu uko imyaka, uko iminsi, imyaka iduga niho kaduga. Mvuge nti uwejeje gushikiriza ijambo ati haraciye iminsi mbona ndungika umuntu aza akambwira yuko muvugana neza, muyaga neza. Ni ivy'ukuri, kubera asanga dufise akayabagu ntitwereka kuyaga neza, kandi azanye ibyo twifuza nyine. Hariho umunsi gusa umwe yasivye ngo baratoreka amagara ya mukiza. Uyu munsi ntibyaryoshe, twese twaravuze tuti wa mudamu bwa wundi rero Ntiyaje. Ntiyaje. Mugabo urumva, kubera ko ryari rimwe, ntitwaca tuguha raporo ngo biragoranye. Mbwa nk'iyo vyiyongera umunsi ugira kabiri, raporo we guca uyumva. Tuca tubona bukeye rero araje basha. Aravuga ati reka aho kantu ko katagenze neza, ati ni ukuri ndagatunganye. Aca aragatunganya. Noneho n'uyu munsi arakuhiriye kubera ko mwizananiye. Kandi by'ukuri uzugaruke, kandi buri minsi yose nk'ubu nka samedi ugiye uraza. Urumva ko bica bimera neza. Ni by'ukuri twarakengurutse, twaranezerewe, kuko iyo habaye amasezerano hama amasezerano akubahirizwa, imanza zica zisiba. Natwe niho batujejwe, urabona n'ibyo kuza gutunganya ivyari vyarananiranye muri kino gihugu cose. Iyo rero muturungikira uza kongeramo izindi ngorane, mbega sha ninde yari guca ruca ko atabandi bari hejuru yacu? None rero twaratomboye. Twifuza rero yuko iminsi yose tugiye kuzomarana muzeze murabigira gutya na gutya, muza murarobekana aka k'uyu munsi mukibuka. Hanyuma mwumvise abafise ibibazo ko inda ziriko zirururuka, nibihangane. Umuntu atamitswe ntatamure. Aba yaratamitswe. Urumva aba yaratamitswe. Natwe rero nta wadutamitse, tumeze neza. Tukaba rero tubashimiye, tubakengurukiye, kandi mwakoze no kuza gushima. Erega muranumva abantu bavuga ngo iyo umuntu ashimye ngo bayongeje. Natwe rero turabashimiye, turabashimiye ko amasezerano atabaye amasigara cicaro kandi abandanya aba meza kurusha. Tukabipfuriza rero kumererwa neza, nuko ivyo bikorwa nyene mukora, aka kantu mutweretse, duciye twizera yuko n'ibikorwa vyagenze neza, kubera kuko karafite ico kavuga. Madamu yavuze ngo umushingantahe ngo yace ngo ntiyoza uko nyene urinze ukura hasi. Rero umushingantahe canke umugabo canke umushingantahe, ewe uba wakoze. Twebwe rero ico utuma yomenya, tuzohindura, tuzokwama nyene tubana kurya twari tubanye, dukorana neza. Hanyuma aha n'abafise ibikomere vyo ku mutima turabikorako. Ngira ngo ntabuze akantu kamaze gukira, nawe nyene iminsi azaraza ngaha, kuko nawe nyene twumvise abo kwa kumbanya ntikaba kabuze. Urumva rero twifata neza kugira ngo akire, kuko natwe aba yaje kutuvura. Hanyuma nawe waca kuvura n'umuryango awuvure. Hanyuma muri réconciliation turondera, muze muba aba mbere bo kuyishingira intahe yuko mwayibonye, mwarayikurikiranye. Ubu ndazi uwo mvuga uyu mugwi nabi, muba aba mbere muvuga muti humura, humura, reka, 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 reka. Dukomeze rero kubana neza. Imana ibahezagire.